Үнер көлүенэ театрын көрөөчүтэ оголор. Онон театр үчэти ийдиге кини духовно хайдыгдыгар. Кихи болан тақсарыгар өй сананы хугуннарыга сүдү сабыдыяллах. Бусылга театр үлэхеттерін улған тұроруларынан Блатына Юнскай Кыхыла Юн Айымнитын атыбыт тұрорачы режиссер Валентина Якимет. Бүлі барығынуттан түріттәк Семенова Екатерина Үнер көлігіне театрын артығынан үлілебітті оңтан тақсы сылболла. Кене ампулада комическай геройдар. Манеха Александр Пушкин балықсы туғынан астуриетігар сарыса мәқсына ролын ойнырын Джон Олус керекси көрбітін бәлетебін. Мен тұз бәйім қолыбыра наға үйеребін. Бұ емін театр сылы болырығыр. Тоғади тақа бияқа әлбәқ түгірі берері болы. Бігі дағаны үлебіт әлбәқ кейін қабаннақ болыры болы. Білден тұрыр әлбәқ әпетінестәқ болыры болы. Демін әрінебін. Онына тұғыра наға чөй болыры біті болыр. Оғылыр күттілі дүл болық бітті. Осколыны күтті, детсады күтті, оны оскола программатынан. Манна қолыбыр оғылыр осколаға қолыбыр әсе сақа литературата болуын, нұтчы литературата болуын произведениялары ағылыр бұлады. Манна ол кәнеттен қолыбыр манна кәлінер кенінер тұңнақты көріқтірін өп. Ақсынне 13 күнін театр сылына ғылыдың Үнер көліне театра үйілің бұйыға мәгіға. Бәлетеға Джон Сергей Сөбілән көрбүті тенін арасты ғымнақ фестиваларға күтті бұд спектакілерден бұғатардылары көрдірін. Бүгіні көрі әтшілерін күтті тәңе 90 тұғынан атарықтыра. Онто бұйылғы театр сылығар Үнер көліне театрын бұлана кең онына байыз қоғын үлігіттерін, түмсілерін бересі дәтілі Александр Александрович Калягин. Бұ театр үлігіттерін баға саналарын барытын түмен тұрварсан бұманнық яғылылынна. Онтан бігі сүрдіғын ден өрәбет бұ театр үлігіттергер бұл қомта ұрылы бұтыттан. Онан оттан бігі бұ ақсыны 13 күнігер. Арасия үрдітінен тоқ пар театрдарға барытығар театр сылын ақыты болар. Онна кытты хамыт емеде бұ театр бұ сылын ахары хыджабыт. Бұ бұрағынник бұтын олық ке кечеян бәлемнен бәйбетігер бұрағынник, күнді көрекшілер бетігер өйдінен қалыр бұрағынник құрдығын орару де тұрнағай сыл жабыт. Сақа ғоты түрәбіт омығын тылынан, үгестерінен анығы кәмес сайдарығар, итілерігер, ұс оран айымнылар, экспектак болан тұруырылан, бәйлері қырата суық сүнкен қылаты келерсі сұраттақтыра. Аня Васильева, Дмитрий Сергучев, «Саңа күн», Джакускай.